Ekero totigarete iga abwo ase Linda Mwananchi, abanainchi nabo iga barayi korwa ase ensemo ya Linda Mwananchi, nigo ase chinsemo chia Kiambu batakora egeikaro kiabo magega y'egati y'abanainchi gwesokia na kobaseria nobororo obonene. Abanainchi abwo nabo iga barayi abwo korwa ase chinsemo echio, egento keirera egeikaro ekio gotakorekana ase ebunge ya Nyaribari Chache. Gokwana korwa ase chinsemo echio nigo abanainchi abwo barorekanire komotogia omojumbe bw'ensemo eyio, omosike Zair Janda, ase keria batebire nigo agendererete gokora amagenderero amaya, na igo Linda Mwananchi kogenda aase ayio nigo ere goturubania amagenderero. Omoriki oito Daniel Ontiri nigo atwariganeirie oroboti orwo ase oboikeranu. Bareganigwa ase omosasoko ase omobaro omonene bw'abamenyi esokia ase obogatagati bw'omochie obosongo, chinsa kianda na enusu chia mogaso Ijumaa nekerenga gi'okorenda abananchi. Hayawi hayawi! Hayawi hayawi! Abaraiya abaiga bakoragwa nomosike James Orengo, Edwin Sifuna, Richard Onyonka egati y'abande. Ase egeikaro kiabo nigo bagenderera komochia omorai bw'ense Ase keria bateba buna taraikerania chiira abarirete chingaki arenge korigia gosoa bisi ase etaaro yarengete goikera ensemo enene y'abamenyi korwa ase orogongo rwa Gusii. Wamama wetu waliambiwa watatolewa kwenye viosk wakuwe na masupermarket walisema yani bottom up bottom mlisikia hiyo walisema bottom bottom nani ametoka bottom akaenda up hapa nani ametoka bottom akaenda up Si tumepata Maraga yuko hapa, tutafute pia Kalonzo, tutafute Matiang'i, tutoe kikosi moja hatari by saa 12 asubuhi Kasongo kwa ameenda nyumbani. Wangapi wanakubaliana na sisi? Timu ni moja, timu ni moja, tamu ni moja, timu ni moja, tamu ni moja. Tulikuwa tunapiga kura pamoja. Wakisii wamepiga kura kwa Raila Amolo Odinga, Wakisii wamepiga kura kwa Jaramogi Oginga Odinga. Mtapiga kura pamoja na Kisumu, pamoja na Homa Bay, pamoja na Migori, pamoja na Siaya, pamoja na Bungoma na Vihiga mpaka Mount Kenya. Tutafute Matiang'i ama tutafute Nonya nabo amang'ana nigo aonchoka ase ensemo ya Kiumbu ime y'ebunge ya Nyaribari Chache ase ekaunti ya Kisii. Magega y'ensemo y'obomenyi koruta abaraya baiga amagena chingaki baikirana koirera omokutano oyio gotakoreka na bagendereria etaaro yabo gochia ase ensemo ya Keroka ime y'ekaunti ya Nyamira. Ase okong'usanana okwo kwaenekigwa ase egeka ensemo eye iga y'obomenyi nigo nonye nabo barorekana gotera tutam. Ensemo oboraai bwabo bwa bono bore ase eserekari. Ase chiburaburu echi iga abanto babere nigo batigerwa chingoma magega y'okogwa korwa chigari chiga chiarenge gotama ase chimbero chia igoro ase ensemo ya Keumbu. Nigo bagendererete konyora obogwenia ase chinyagitari ao ao. Nkorubatera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, eritere nengoro kwa Daniel Ontiri.